am Siopa'n Lleol hefo tocyn anrheg Byw.Bod. Dyma pam. Llai o lygredd a'r a sôn oherwydd ti ddim angen gyrru yn bell. Cadw'n yn heini achos rwyt sy'n gallu cerdded neu mynd ar beic. Cewch dewis faint o arian sydd yn cael ei rhoi ar y tocyn. Dysgu sgiliau newydd i nabod yr ardal. Rhywbeth ychydig o wahanol i hosan Nadolig rhywun. Cael mwy o bobl i weithio yn lleol. Arian i pobl lleol. Dod â'r gymdeithas at ei gilydd. Mae yn cefnogi yn ardal leol, gallu defnyddio'r iaith Gymraeg. Cael chwario y tocynnau anrhegion mewn 18 busnes yn Llanfrothen, croeso'r Prynu'n a Blaenau. Dyma rhai o busnesau. Dewch i Ysgol y Garreg ag y caffi i bwyta bwyd blasus. Ydych chi eisiau bara bendigedig a brawd mis hyfryd gan fynd? Dewch i wario ein tocyn anrheg. Ydych chi eisiau tynnu llun fel Lara? Mae Lara yn tynnu lluniau o atgofion arbennig i chi. Dewch i ddefnyddio eich tocyn anrheg efo Lara. Ydych chi eisiau gweld sut i greu mat allan o lan dafad? Dewch i ffarm olwen i dysgu sut i wneud pethau allan o glân a mynd am dro. Dyma anlynyn Sian Elin. Mae hi yn arbennig yn peintio. Mae Sian yn dysgu pobl sut i peintio. Dewch i peintio gyda Sian Elin. Dewch i caffi croeso i gweld y lluniau a crefftau lleol. Mae caffi efo cacan a diod. Mae caffi yn hyfryd. Dewch i ymlacio a cadw yn heini gyda'i pilates loryn. Defnyddiwch y tocyn anrheg Byw.Bod i fwynhau pilates. Ti yn gallu fynd mewn grŵp neu ar ben dy hun. Dewch i